Halo, salam kicauania untuk para pemula yang ingin merawat burung kenari. Kalau bisa kita taruh di teras rumah ya guys ya. Jangan ditaruh di dalam rumah, apalagi tanpa dikerodong. Resikonya bisa mencekam, bisa jadi perang dunia kedua guys. Karena apa? Burung kenari itu pemakan biji-bijian. Terkadang makanannya sering jatuh di bawah guys. Dan bukan sering lagi, tapi sangat banyak ukurannya guys. Kalau nggak mau jadi perang dunia ketika di dalam rumah, alangkah baiknya burung ini kita taruh di depan aja daripada burung ini jadi korban guys. Bisa dilepas atau bisa dijual guys. Lebih baik kita taruh di teras rumah ya guys ya. Salam sehat, salam kicau mania, semoga bermanfaat untuk kita semua.